Kuri uwimana igenekerezo ya 19 Gitugutu umwaka wa 2025 niho umugwi w'igihugu ujejwe guteza imbere inkino mu Burundi Seno ufadikanije n'ishirahamwe ry'intwara rumuri wari waramutse utunganya inkino zitandukanye zabereye muri komine Cibitoke mu ntara ya Bujumbura. Hakaba hari mu ntumbero yo kwigina urumuri rw'amahoro rumaze imisi rumurikira ibikorwa muri iyo ntara ya Bujumbura. Naho mu nkino zakinywe aho twovuga urukino rw'umupira w'amaboko basketball, urukino rw'umupira w'amaguru, gusiganwa mu kwiruka karate. Muri ivyo birori harimwo kandi n'umurisho w'ingoma n'intambo ndangakaranga akanyarusizi. Bigirimana Micheline umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Bujumbura ajejwe imibano n'imico kama yamenyesheje ko kabaye akaryo keza ko kwibukanya ko inkino ari ishure ryiza ry'uburongozi nko mu kwihangana no kuja hamwe mu bandi. Nayo waserukiye uwurongoye ishirahamwe ry'intwara rumuri Prosper Vyuname yamenyesheje ko inkino nk'izo zatunganijwe kugira ngo abantu bayimirizwe ku vy'uburongozi bwiza, ivyo bigashikana kw'iterambere igihugu. Amenyesha kandi ko indongozi ari serugo kuko serugo atamuritse neza urugo rwiwe ataterambere. Umushikiranganje mu vyajejwe harimwo inkino Lydia Sekera akaba narongoye kandi umugwi w'igihugu ujejwe inkino Seno yavuze ko kugira ngo igihugu kizoshike ku mbona kazoza bisaba abantu ko bagira urukundo ukwihangana bakarondera gushika ku ntsinzi. Hajya musomya hariya ari ahantu handitse ngo les trois valeurs olympiques, ibintu bitatu bikomeye mu nkino, mugabo si mu nkino gusa ni mu buzima bw'umuntu. Hariho amitié, kumvikana, gukundana, hariho respect, kubahana, hagaca haza excellence, gukora ibintu byose ubikora neza. Ari indongozi, ari abakurikira indongozi, twese twaraciye ku ntebe y'ishuri. Indongozi yose kugira b'indongozi yaraciye ku ntebe y'ishuri. Yaraciye ku ntebe y'ishuri rero yaragize sport, yarakinye. Baramaze kubona imisi yose yuko imbere y'urukino bigenda gute. Abakinyi baraja hamwe bakumviriza nde, bakumviriza umumenyereza hamwe na kapiteni. Siko bigenda, bose baba bafatanye gutya. Uko ni kumvikana amiti, kumvikana. Mugabo naho twumvikana hariho bato n'abakuru, hariho abakinyi hakaba n'umumenyereza na kapiteni. Aho rero naho baba bafatanye mu nda bose bariko barumviriza, baba bariko barubahana, twese nitungana. Haca haza rero tuca tuva kuri yo amitiye kumvikana tugaca tuja kuri respect. Tugiye kuri yo respect rero, ekipe ishaka gushika kuki, ishaka gushika ku ntsinzi. Iyo ntsinzi rero niyo yitwa excellence. Turinda gukora uko dushoboye kose dushike ku ntsinzi. Nasaba rero indongozi natwe bwegaha twese turimo, kubera twaciye ku ntebe y'ishuri, tugende dukurikiza amitié, respect, excellence mu byo turiko turakora byose. Nivyagenda uko igihugu cacu kizoshika hehe, kizoshika mu mwaka w'ibihumbi 2040 ari igihugu cifashe. Kuvyerekeye vya sport navyo uko navyo ni sport, hari ibisabo nivyo, ibibuga navyo mu bushikiranganje turiko turategura kugira urutonde, kuraba urutonde rw'ibibuga byose mu gihugu cyose, tubimenye twese hamwe turabicokorwa kugira inkino ntizishobora gutera imbere zidafise ibibuga, ibikoresho, ntizishobora gutera imbere. Ivyo bintu bihari bizotuma umwana wese agira discipline. Mwese murazi football ni fair play, hanyuma dukuze rero abana bakuze
bafise discipline, bavuye mu ishuri bafise discipline, mu myaka 15 nibo bazoba bariko baravuga bati twese hamwe twarakoze, igihugu rero twagishikanye mu mwaka w'ibihumbi 2040 ari igihugu cyifashe. Tubamenyeshe ko imigwi yahiganwe yagiye ihabwa ubushimwe hakurikijwe kandi uko bagiye barushana muri izo nkino. Radio Television RTBB Nijwe Giza Burundi Giza.